Ni'n dechrau fan hyn yn y gegin, lle mae'r cig oen 'ma yn edrych yn hyfryd ac yn gwynto'n fendigedig. Ac yn arogli, ie. Ydi. Shwmae ti Elwen, ti'n iawn? Dwi'n iawn, diolch, ydw Sian, ydw. Ydi, mae o'n fendigedig. A beth sgynna i heddiw ydi pryd ysgafn gyda cig oen Cymreig, wrth gwrs. Ond da ni weinio gyda rhyw salad neis, bach yn anarferol, ond ddim byd trwm gan bod ni dal, wrth gwrs, yn yr haf. A mae dal eitha cynnes, yn Ydi, dydi? ydi, ydi, ydi. Felly mae'r rhain bron yn barod i droi gynnau, ond i ddangos i chi beth sydd gynnau arnyn nhw, mae gynnau fan hyn cig oen eto, wrth gwrs. Dwi wedi mynd am gytledi yn fanna, o rac, ddim gen i'r asgwrn bach neis i afael mm. nhw, ond mi fedrech chi ddefnyddio fel y goes, a'r steaks y goes ydy'r rhain. A dyn, da chi'n gwneud past neis, dyna beth sgynnau fan hyn. A dwi am roed y past yma ar yr wyneb. A da chi'n gweld y cynhwysion sydd gynnau yn y past. Mae gynnau sinsir ffres y fanna, mae yna garlleg, pupur, medda fi. Chili. Chili coch, a dwi heb roed yr hadau heddiw, rhag o fynd o'r rhy boeth. Diolch byth. Ia. Pupur du, mae gyda ni olew, a dwi wedi rhoi chydig o coriander. Dwi'n trio dal yn ôl ar y coriander heddiw. Ti'n mynd o'r hoff na Dwi'm gweud? yn ffan mawr, na. Na, dwi yn, ti'n gweld. Felly A ma, a ma fyny i'r gwylwyr faint fydden nhw eisiau rhoi. Felly, ydych chi rhoi dipyn o hwn drostyn nhw. Ac yn ddelfrydol, sa chi'n gadael i hwn wedyn sefyll, dydwch am ryw 20 munud, hanner awr, gore oll. Felly be na i, mi na i goginio hwn hefyd, lle mae'n rhoi'r gwres arall ymlaen, a nawn ni roi nhw yn y badell, lle na i olchi'n wylo cyn i mi gyffwrdd ar cig arall. So dyna'n syml da ni'n neud ar gyfer y cig. Reit. Dyma Dyna fy cwbl. hoff bryd o fwyd yn y byd, gyda llaw. Ia, ti'n hoff o gig oen? Yndw. Dyna fo, Wrth fy o, dwi'n modd. Heb y hefyd. So, coriander. hwnna'n wych. Heb y coriander. Heb y coriander. Oce, dych chi'n jyst golchi nwylo rwan. Oce, so dyna ni. Felly nawn ni gael golwg ar y rhain. Dyle bod rhain rwan yn barod i'w troi. Maen nhw wedi bod yn coginio, swn i ddweud, am ryw 6 munud. A felly nawn ni just troi nhw, cadw llygad arnyn nhw. Chydig o funudau maen nhw angen eto i goginio. Wyt ti'n un o'r bobl yma sy'n licio cig oen yn binc? Dwi yn, Dwi. ydw, ydw. Ie. Mae rhai mi gyfadde, dwi yn hoffio'n binc, ond nawn ni'n neud o'n rhy amrwd heddiw i chi gael blasu. Dwi'm yn hoffi o'n binc, na. Na. Dwi'n licio fo fel la. Ti'n licio fo fel 'na? Coginio'n iawn. O, reit. A beth sy'n bwysig wrth gwrs gyda'r cig, bod ni'n gadael o orffwys hefyd ynde. Dyna beth sy'n bwysig, a mae hynny wedyn yn dal i goginio fo yn y canol. I fynd gyda hwn, mi gynna i salad neis y munud, ond hefyd mae iogwrt wrth gwrs yn neis. Mae yna chydig o gic y fan'na, cofiwch y blas Thai sydd gynna ni. Felly dwi am roed i fewn y fan hyn rwan, mae gynna i coriander y fan'na. Okay. Dwch chi roi Dim gorfod. mintys, mintys os di well gynna chi. Ie. Mae gynna i groen leim yn mynd i fewn, a mae gynna i thema leim heddiw, gan bod o'n neis ac yn ffres. Dwi'n mynd i wneud pwdin neis ymlaen efo leim heddiw. O, lyfli. Gan bod o'n, chi'n gweld, dipyn o ryw tang iddo fo'n does. So dwi wedi roid y leim coriander i fewn. I felysio ryw fymryn, da ni am roid saws chili melys. Reit. Felly dwi'n credu bod hwn yn rhywbeth gen pawb yn ei cwpwrdd, a mae o jyst yn tynnu chydig bach o'r chwefdwr na i ffwrdd. Mae wedi dod yn rhywbeth poblogaidd iawn yn ddiweddar, yn dyw e? Ydy, ydy mae o. A Chili dyna- melys? Ia, ydy'r saws Ie. chili melys. Ti'n gwybod? A dyna cwbl dwi'n di wneud i'n dip, felly nawn ni drosglwyddo hwnna i ddesgyl bach eitha neis. So i hwnna'n fynd. gweithio fel dip? Ar gyfer unrhyw beth, sy gen ti lysiau neu rhywbeth, bydde fe? Bydde, a llawer iawn llai o fraster yna fo, na rei da ni'n brynu'n barod. Felly mae hwnna yn barod gyda ni. Troi rhain i lawr chydig bach, dwi'm isio nhw or-goginio rwan. Fe nawn ni symud at y salad yma. Mae gynna i ddail, jyst dail cymysg salad y fan hyn, a jyst i prynu'r pecyn ydw i. Reit. Os da chi isio, swn i roi chydig bach fwy o coriander i fewn, ond does dim rhaid. Felly, be da ni am reid i fewn yn hwn ydy mintys tro ma. Dipyn go lew o mintys ffres. Un moronen wedi'w gratio i fewn. Fel yna. Dwi am dorri i fewn yn sydyn yr shibwns yma. Heina neis. Felly salad neis ac eto ag eitha crensiog ydy'r heina. A dwi'n meddwl, dwi am roi hein i ffwrdd rwan, er mwyn iddyn nhw gael sefyll rhyw fymryn. Pan ti'n dweud gadael nhw sefyll, am ba hyd yn ddelfrydol bysa ti'n dweud? Wel, swn i adre yn rhoi rhyw orchudd, rhyw ffoil bach ar heina ac i fyny 10 munud swn i'n gadael nhw yn ddelfrydol fel yna. Ond heddiw fydden ni'n blasu nhw bach cynt yn bydden. A fydd y steaks yma, mae hein yn fwy trwchus, felly fydd heina isio chydig bach yn hirach Hirach, i ie. goginio. Swn i'n rhoi rhyw 10 munud i gyd i heina. Ti Ti'n gallu rhoi reini ar barbecue? O, bydde, bydde. So fo wych ar barbecue hefyd. Lly orffen hwn wan, cwbl dwi isio ydy, mae gennau olew sesame dwi ddefnyddio. Fel blas bach o gnau yn dydy. Ond wrth gwrs dim rhaid, dwch chi roi olew neis olewydd os ydych chi'n mynd i roed Neu adael olew. o'n blaen, os ti isio felly? Ia, yn hollol neu gadael o'n blaen, neu fe, mae gen i'r olew neis hefyd fel blodyn aur, sa hwnna'n gweithio'n dda hefyd. Okay, a dyna i o'n salad ni, a jyst i orffen o, na i chydig bach, am bod fi wedi defnyddio'r croen y lime yn yr iogwrt, nawn ni fynd ar sudd i fewn y fan hyn, a da ni'n barod i weini rwan. Yn barod? Yn Waw. barod. Ocê. Rhywbeth ysgam, fel dwi'n deud, dros ben. Lle, beth swn i'n neud, mae'n nwylo fi yn lan, lle swn i'n rhoi gwely o'r salad yma. Wyt ti lot o ryw flaser dwyrain canol fan'na, yn does? Oes, oes. Mae o yn mynd yn fendigedig. Dwi'n mynd i godi platiad y fan hyn i chi hefyd. O, diolch, Evan. Fawr. Reit. Reit. Ia. A wedyn, sa'n ni'n codi yn amlwg, nawn ni fynd am un eitha tenau fan hyn i chi. Dach chi'n mynd i un o'r un, neu dych chi fi dorri nhw? O, gawn ni un yr un, ie? Ie, go on, Ie. te. Torra Un yr darn un. bach i ni, Mae'n anyway. ddy Gwener, dydi? Oce, Ydi. mi dora i ddarn y fanna, ac os oes gynna i amser, swn i jyst yn danos, mae'r rhain wedyn yn mynd ar wyneb eich salad. Chi'n gwybod jyst rhywbeth neis pan mae teulu o O, gwmpas ie. yn dydi. Fel yna, fewn â nhw, nawn ni roi mymryn bach o hwn i chi. Dollop reit neis o hwnna, Ww. ac ar yr ochr fel yna. A dyna ni. So na i jyst torri cornel O, bach os i nei di, chi. achos mae Ocê. dyn ni bob o ffordd, gwrs dim cillell dyn ni fan O, hyn. reit, na ni, So na ni ni. jyst dorri cornel bach i ni. Na ni, a fedrwch chi weld falle mor neis ydyn maen nhw wedi coginio yn y canol. Ww. So dyna fo, i chi Reit. fanna. Diolch yn fawr, Elen, Diolch yn diolch. fawr, Reit. Reit, na i gymryd yr un bach. Go on ten. Ond gobeithio neu chi weld mor ffres hefyd ydi blas nhw. O, ma' hwnna'n neis. Ma' hwnna'n Neis yn hyfryd. dydi? Yndydi? Got your dip. Ma' hwnna'n- Triwch y salad y munud. Diolch, Sian. O, ma' hwnna'n hyfryd. Na i drio fo mewn.